Bebakno no kha kaham tei hambai yapharo. Chwng tini o jaga chwng phai sokphaikha chini kwcham ADC ni executive member ebong chini JMP ni neta mangwnang Rajendra Reang. Tei khoroksa wngkha chini kwcham MDC ebong chini je TUF sikla bodolni tangphang mangwnang Kumud Debbarma. Chwng tini press meet khaimani mul uddesho wngkha hwnkhe ADC prosason tini prai 3 bosor running choli tongo. Borok je asa akangkha khaiwi, khatung khaja khaiwi je vote rwlaimani chini Tipra Motha ekta political party no, ebong borokno birat mane vote ni bisingtwi borok jiti rwui ADC prosasono pathokha. Ebong nirbachonni swkang je kok samani, o kokno jate puron khaiwi ADC elakani borokni tongthok chathok khai tisanai, tisai manna tei aboni bagwi lukurok vote rwmani. Kintu tini 3 bosor running choli tongo, ADC prosasonni torof theke je emang nukmani mungsa samung tini o jaga thik moto khaijakmani nukya wng tongkha. Tini ADC elaka ni lama, twi, current, joto current abo rajya sorkar, twi khanikta rajya ADC bili khai mano. Kintu tokphai ADC elaka o ni je unnoti, ki rajya sorkar ki ADC prosason, prai tamnai ekebare bondo hinwi mano. Ete borokni samung kwrwi, chathai kwrwi, tini Bangladesh o thangwi gandiri tanwi hor sal watwi pantwi hiyawi mayung chibuk no kiri bo kiriya khaiwi bolong kothogo thuwi 7 din 10 din thuwi Bangladesh o thuwi gandiri tanwi phwranwi tini phalwi chanai nangkha. Damsora, Khetasora, Mizoram o thangwi chini Tripura rajyo muni hinwi sobdo kwrwi musi thangkha Bamfront sorkar phaimani yagulo. Tini Mizoram o thangwi sapta kaisani, 15 dinni, mas kaisani muni tongwi borok jibon japon khaina nang tongkha. ADC elakani bororok, bishes khaiwi Dholai, North, emonki pura ADC elaka hinwi mano. Mai phatik tam chanani songkha komi thangkha. Phatikni chana sara lama kwrwi, rojgar kwrwi. Omtwi wng tongmani jorao se chwng nukha ADC prosasonno naikolnani bagwi advisor, o jaga khaikha legal advisor khaikha CM ni advisor khaikha, pura puri ADC porichalona khaina bagwi mangwnang Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, bono chief advisor, mangwnang kwcham MLA Bijoy Rangkhol, bono advisor, ebong Captain J.K. Rathe Delhi ni, bono o jaga advisor swnamjakha. Esara Chief Executive Member ni Rajasthan ni Sanjit Kumar hinwi khoroksano o jaga CM ni advisor o jaga chongjakha. ADC ni MSA Law Secretary tongo. Law Secretary, ADC ni panel khaijak advocate tongo. Abono karwi tabuk prai 2 lokho kasa kasi khoros khaiwi legal advisor, ADC ni legal advisor o jaga khoroksano chongkha. Hwnkhe borokni kebo kebo beton naya, kintu borokni quarter, borokni gari, kebo beton nao, kebo 1,65,000, kebo beton bata, kebo quarter o tongo, bibhinno je khoros, protek advisor ni je khoros, Mangwnang Pradyut Kishore Debbarmani khoros bade tai bebakni pisoneno khoros. Hwnkhe chwng kha khaio abo asole proshasonni upore tai kaisa mathabari o jaga advising name kisu borokni punorbason, kisu borokni o jaga samungni bebosta khaima je kwlaio obo. Chwng nukha o jaga lama se kwrwi, ADC ni yago gari gura public transport se kwrwi, public kanani gari se kwrwi, kintu o jaga Road Transport Corporation khaiwi MDC no 50,000 taka gari babot tourism ni bagwi o jaga khoroksa MDC tamnai Sodagar Koloi no 50,000 taka, Sports Council ni chairman khaiwi o jaga Dhirendra Debbarma no 50,000 taka, tarpore tam sanai Public Account Committee ni chairman khaiwi oro bo 50,000 taka, ahai khaiwi mane MDC tongwi bini beton bata se tongo 42,000 ni upor, TA DA milikha hwnkhe motamuti prochur rang puisa hinwi mano. Aboni pore bo bongno tai 50,000 taka rwi gari khoros bade babot 50,000 taka rwi borokno e somosto Transport Corporation ba bibhinno corporation chairman khaiya jaga borokno engagement rwjak kha. Zonal o khoroksa chairman hwnkhe chwngo, Bamfront amolo kunu dino chairman rokno beton bata rwjakya. Ekmatro zonal ni gari, hoito boni nogo thana hwnkhe kunu visit khaina hwnkhe zonal ni gari bebohar khaio, esara kunu kwrwi. Kintu tabuk ekta zonal o kunu kunu zonal o tinjon charjon porjonto chairman, chairman, deputy chairman, additional chairman, vice chairman, hwnkhe atta zonal o eirokom bhabe prottek zonal o tinjon charjon khe chairman. 44ta sub zonal ekei obostha, sub zonal o bo chairman, vice chairman, deputy chairman, additional chairman, bebakno no beton bata o jaga rwnani nango. Hwnkhe 44 jona ni jodi wngkha hwnkhe koiso, tin jona khe rombo ang 340 o bwswk, at jona hwnkhe atta zonal o tin jona khe rombo se 24 jona. Hwnkhe borokno se bwswk rang o jaga bongni bagwi se bwswk khoros khaina nang tongkha. Abo kunu mote wngnani thik ya. Othocho ADC ni jara kormochari thwikha chakri khaiwi durbhagyo kebo thwikha, kebo retired wngkha, prai 80-90 jon retirement ba thwikha. Kunu karone osusto wngwi phano, jesa karone phano borokni tabuk porjonto pension, gratuity, leave salary, retired wngkhe je somosto sujog subida manmani, je somosto rang manmani, GPF tei karombo khaiwi tabuk porjonto 4-5 mas romwi borok rang maya. Othocho somosto chairman borok kaham obosthani bisingo no tongo, othocho kormochari rok erokom bhabe deprive wng tongkha, borok rang puisa kwrwi. Chwng nukha o jaga ADC prosasono emni se samung kwrwi, wngkok kwrwi. Tabuk rajyo sorkarni bai khe kami amchaio samung kwrwi ragani samung ya, taklai ragani samung gota rajyo jodi gor hisab khaiya khe tini porjonto 24 din ragani samung wngkha. ADC elaka sangatik kharap obostha, karon aro naikolnai kwrwi, todarki khainai kwrwi, phole raga thik moto wngya. Jompui Hill Block tini porjonto 14 din se matro, 4 maso 14 din ragani samung. Oro Lephunga Mohanpur subdivision Agartala sohor bai 20 kilometer kaiya ekta block tongo. A jaga khoroksa montri tongo, khoroksa executive member tongo. Montri, dui number montri Ratanlal Nath saradin hoi choi gao gao khaio. Kintu bini Bidhan Sabha kendroni block o tini porjonto ragao 4 maso matro 17 din kaj. Tepunia block matro 13 din tini porjonto ragani kaj. Jodi sohor bai gana Jompui Hill o jodi abo hai wngkha khe onnono jaga tamo choli tongkha. Ar ragani samung thik moto wngya, je wngmani bo haino ekta samungo 30 jona, 40 jona Tipra Motha, BJP, IPFT ni leader 227 taka jekhane manani kok, o jaga 160 taka, 170 taka, highest 180 taka porjonto. Ang to sabrum tei karbo khaiwi ekebare Dharmanagar, Damsara, Khetasara porjonto ei prai 15-20 dino ang gurikha. Kintu 180 taka highest o jaga payment. Ja samung wngkhani phunukha, aboni bisingo ordek samung wngkha dojar bai. Dojar bai mane kam wngkha hwnkhe ordek dojar chanai, ordek je samung tangnai beneficiary bo ma chasinai. Ete gramin elakani je kwtal khe je asset, abo jemon wngya, gramin borok rokni yago puisa thangya, ordek se puisa thango hwnkhe borok bahai khe bachinai ba. Aboni bagwi kami amchaini bazar rok, kami changbura hai borokni yago puisa kwrwi, phatik tam mai chanani moto obosta kwrwi, aboni bising ADC elaka o lama, current, pherang, twi, ekebare sangatik behal obosta. Ganganagar elaka 45 ta village o, kami o kunu current kwrwi. Payment rimya hinwi current line tani rikha. Samonu elakani Gobindobari, Natin Munu, Purbo Gobindobari, Rajdor, Malidor, chwng kisu din age thang phaikha. Prai pura puri current bondo. Hwnkhe watwi phaikha khe main road ni 1 kilometer bisingo hapnani sujok kwrwi. Eirokom wngkha lama kungma behal obosta. Kajai chwng saka lama kungma thik khaithung. Tarpore nini ei raga erokom bhabe ja tabuk je raga block abo ekta durniti ni akhra, abo lutpat ni akhra te porinoto wngkha. Kaje abo bondo wngthung. Chwng saka je sikha, ADC elakani sikha prai bai kwlai kha hinwi mano. Ki rajyo porichalito sikha bebosta, ki ADC porichalito sikha bebosta. Ei je taklai je madhyamik porikha rwmani, 2018 Bamfront sorkar tongphuru madhyamik porikha rwnai songkha wngkha 49,000. Taklai 2023 o madhyamik porikha rwnai songkha wngkha 38,116, 10,884 jon madhyamik porikha rwnai komi thangkha. Madhyamik porikha to naini songkha bangna se dorkar. Itimodhye ADC prosason theke 100 ni upor primary school, senior basic school bondo khe chirikha. Onurup bhabe rajyo sorkarni je somosto higher secondary school, abo bo tini master kwrwi. Ar kono kono elaka hwnkhe Vidyajyoti ni name ekebare Bamfront jekhane bina puisai lekha porani bebosta khaikha, stipend ni bebosta khaikha, scholar ni bebosta khaikha, a jaga tini Vidyajyoti ni name Ganganagar 12 school bwsa tin jona tongkhe tin jona no 1140 taka khe ma rwnai. Tamkhe sombhob wngnai? Kheto kwrwi, jumi kwrwi, hapung hatai huk khaiwi, regani samung kwrwi. To eirokom ekta obosta, drop out porjonto barikha, ei Vidyajyoti name tai kaisa akromon, arthik akromon khaiwi tini lekha pora biporjosto. Ebong ADC elakani sikha bebosta bahai, ADC ni odhikangso school to single teacher. Ekta example rwno, Khumulwng headquarter, Khumpui Academy, tabuk taklai CBSE wngkha, CBSE wngkha to pass ni songkha bangna se kok. 106 jona madhyamik porikha rwthini 18 jon matro pass khaio. Abo first division mas pai kwrwi, CBSE se first division mas pai kwrwi, highest mark mankha 54% mark. Orthat 14 shotangso se matro pass khaio. Ei jodi Khumulwng headquarter no jodi obostha wngkha gota rajyo, Thalsora tamo wngkha na, Gobindobari tamo wngkha na, sohojeno obostha onuman khai mano. Ei wngkha sikha bebosta, chwng saka sikhok niyok khaidi rajyo sorkar, porjapto sikhani bebosta khai, sikhani porikathamono unnoti khe tisanani bebosta khaidi. Ar school bai kwbai to kokno kwrwi, thanai nobaro, thanai 2022 ebong taklai to serokom nobar tobar ektu kom, 22 o je nobar phaimani, er age je nobar tobar phai nok paimani, aboni porjonto kun ekta school meramot kwrwi. Anoro prai 100 tar moto school kwbaini sobi tongo. Ani mobile o save khaijak. Ei wngkha sikha ni obostha. Chwng saka je oro sikha bebosta no unnoti khe tisana bagwi proyojono uddog grohon khaina nangnai. Village committee nirbachon joto taratari sombhob khainani dorkar. 3 bosor choli tongo village committee nirbachon wngya. Village committee aino tongo, village committee bosoro duibar boi sapogwi hisab ma rwnai. Kunu beneficiary thik khaina hwnkha kwlai gram songsod, ward songsod khaiwi beneficiary thik ma khainai village committee aino tongo. Tabuk ei aini dara kaisa poino kwrwi. Jor jar mulok tar je phan gwnang bono beneficiary bono load khaidi, ei rokom village committee ni obostha choli tongo. Borokni kok sanani kuno jaga kwrwi, sadharon borok thangnani jaga kwrwi. Abo bai tabuk village committee office ke thangnai bo kwrwi, khobor nanai bo kwrwi, block o ba kuno gathering kwrwi. Phole se block village committee abo durnitini akhra te porinoto wngkha. Aboni bagwi kok sanani jaga jate wngna twi village committee nirbachon khaiwi gramni borok jano khusi tano bono vote rwi nirbachito khai kami amchaini borok kok sanani jaga wngthung khai rwthung. Onurup babe town committee chini borok rok hwlaio, o Rani Bazar town wngo, Jirania town wngo, tamnai Panisagar wngo, Dharmanagar wngo, ADC elaka khe town kwrwi, town committee ain Bamfront tongphuru abo man gwnang Rajyapal ni thini pathokha pass ni bagwi. Tabuk town committee bill pass wngkha, Rajyapal, manoniyo Rajyapal abono soi khaikha. Chwng hwnai ADC bo bo elakano town swnamnai joto taratari chinnito khaidi. Chwng Bamfront ADC prosason tongphuru 22 ta elakano town committee gori tisnani bagwi chwng elaka chinnito khaimani. Thik ase, norok abono posondo wngya hwnkha khe kwtal khaiwi jaga chinnito khaidi, town committee o jaga election khaiwi town Tiprasa elaka bo, ADC elaka bo, town ni je suphol, je sat, abo jate borok enjoy khai mana twi, abo jate borok buk khai mana twi, aboni bagwi chwng saka joto taratari sombhob town committee abono karjokori khaithung, bill pass khaiwi khiklai tong thangglak, town committee khainani bagwi uddog grohon khaithung. Aboni pore chwng saka je ei je watwi moni odhibeson parliament o 21 tarik cholina hwnwi khnakha, July ni 21, 2023. Oro 125 tomo Songbidhan Songsodhoni bill parliament o tabuk pending. 2017 bill kasamani tabuk pending. Somosto borokni motamot nakha, gota Uttor Purbanchal, 10 ta jela porishod, Tripurani jela porishod soho, Tripurani jela porishod o tamo tamo wngnai, somosto kisu bibhinno political party rok bai koklam salaiwi ADC prosason, rajya sorkar, bebak boini kok salaiwi oro je select committee borok porjalochona khai, select committee already parliament o Home Affairs doptor o already joma rwkha. Kaje joma rwi tabuk abo pending parliament o chwng hwnai ei 125 tomo Songbidhan Songsodhon bill pass khaithung. Aboni bisingtwi ADC o school, primary school theke college porjonto je odhikar rwjak kha, ei 125 tomo Songbidhan Songsodhon bill o prai 40-42 ta doptor, nini lama, twi, current theke arombo khaiwi haspatal, somosto ADC elaka je somosto porikathamo tongmani bono karjokori khainani bagwi je odhikar rwjak kha, ebong 275, 280 dhara onusare rajya sorkarno je rang rwmani, onurup bhabe ADC no rang rwnaini bagwi chini CPM, Bamfront ebong Ganamukti Porishod, TUF ni torof theke chini dabi janokmani. O dabi no puron khai karjokori khaiwi ADC rajya sorkar je rokom bhabe rang rwo, onurup bhabe ADC no rang rwnani bagwi chwng saka, ei 125 tomo Songbidhan Songsodhon ni bisingtwi o dhara no jukto khai ADC no rang rwthung, ADC no empowerment rwthung, jate ADC teibo kaj kormo khai manna twi. Aboni pore chwng sanai naimani wngkha, tabuk sara desh rwgwi no tabuk UCC, Uniform Civil Code twi ek desh, ek ain, ek nishan, ek bidhan. Ei slogan no bwskang narwgwi Hindi, Hindu, Hindustan. O naimungni bisingtwi Kendro Narendra Modi Amit Shah ni sorkar, BJP sorkar, borokno walai bulai khainani, swkaknani, divide khainani, borokni odhikarno khorbo khainani bagwi je o ain tubumani chwng bini tibro ninda janago, protibad janago. ECC wngkha hwnkhe o jaga Autonomous Council no chwng power barina bagwi sai tongo. Autonomous ni je power obo khorbito, khorbo wngwi chikonnai. Oro land, Tiprasani jaga, ST ni jaga, non ST borok paimaya. Taile pore ekta nine khe paimannai. Reservation, ST, SC, onnono state o OBC ni bagwi reservation tongo. Kunu kunu jaga thuruksa minority bongni bagwi reservation tongo. Taile pore ekoi se ain hwnkha khe tabuk ST, SC ni tai kunu reservation ni proshno tongglak. Ete esara chini je chirachorito je bidi ain tongmani, chini Tiprasarokni kalibarini ekrokom ain, thika khe ek dhoroner ain, sompotini ekrokom ain, chwrai tamnai nukhungni borokni bwsa bwtwi kwrwi hwnkhe o bwsa rina thangkhe ek dhoroner ain, o ain bibhinno jonogosthini ek jatini ek rokom ain. Kajei bono customary law ba chirachorito je bidi je ain abo durbol wngnai, o ECC wngkha hwnkhlai. Kajei ECC kunu mote wngnani thik ya, aboni bagwi Nagaland, Mizoram, Meghalaya tei karbo khaiwi Punjab, South India somosto rajyoni bororok protibad janokha. Kintu durbagyoni bishoy, Tripura rajyo chwng Bamfront Ganamukti Porishod, TUF sara onno kunu dol aboni birudde khorang tisakha chwng tabuk porjonto khnayakho. Kajei chwng nainai rajyoni lukurok, deshoni lukurok bai kwrwngwino oboni birudde khorang tisathung. Emne se tabuk Narendra Modi ni sorkar thanaio NRC khaiwi tamnai CAA Act khaiwi emne se tabuk chini ostitto no ekta biponno khai ni ekta songkotni bukhugo tabuk tongo. CAA chalo wngkha hwnkhe, ain tong paikha tabuk chalo wngkha hwnkhe tamo wngnai ba? North East ni borok bisas khaiwi tabuk Bangladesh o prai 1.5 koti, 2 koti kasakasi Hindu tongo. Borokno jodi obado phainani sujok jodi nwng i CAA ni bisingtwi rwkha hwnkhe, NRC 2014 ni 31 December bisingo jara phainai borok tongnani right mankha hwnkhlai. Abo hai khe 2014 ni 31 tarik phunugwi onekano borok beaini bai hapainai. Ete chini ostitto bipod wngnani sombhabona besi. O jaga bachai nwng ECC khaiwi Common Civil Code ba Uniform Civil Code khaiwi nwng teisa North East ni borokno oroi poroi khainani je uddog namani abo bondo khainani bagwi chini jor dabi. Esara chwng saka rajya sorkarno ADC ni je manthai rwthung. Thanai 2022-23 o ADC ni budget pass khaikha 619 koti taka rajya sorkar nani bagwi Bidhan Sabha pass khaikha. Kintu 126 koti taka tabuk porjonto riya hwnwi chini thini khobor. Kaje o bokeya rang rwnani bebosta khaithung. Ebong taklai je 2023-24 ni je budget, oro bo matro 672 koti taka rang boksinka. Jekhane 65 koti, 10% khe jodi increase khaibo baribo, jekhane 684 koti taka manani kok, aro 672 koti taka matro boraddo. Othocho onnono department tei agi Bamfront prosason tongphuru chwng 1300-1400 koti taka porjonto rang fund flow wngkha ADC o. Plan fund o rang rwmani pore bo bibhinno department, bibhinno central government ni central sponsor scheme ADC ni yaktwi khairwi fund flow khaiwi ADC o onek samung khainani sujok wngkha. Sudu ADC simi 92,000 nukhung bungni borokno rubber kai rwkha. Othocho tini i 5 bosor jot sorkar BJP IPFT sorkar wngkha, ADC prosason Tipra Motha tini 3 bosor running, tinta rubber buphang kaijakya kho. Thanaio o tyre company rok oro 1000 koti taka rang rwui ADC no kisa rang rwkha, Tribal Department kisa rwkha, rubber board no kisa rwkha, borok kisa misa khailai tongkha. Ekebare oporjapto. Kaje aboni bagwi chwng sanai ADC no teibo rang rwnani wngthung, je bokeya abo mitigwi rwnani bebosta khaithung. Karon ADC ni samung humung emne se prai bondo obosthai kwlai tongkha. Esara chwng sakha customary law o bill Rajya Sarkar ni thini pending, Governor mananiyo Rajyapal ni thini pending, o customary law bo joto taratari sombob pass khainani bebosta khaithung. Esara chwng samani wngkha, asole ADC rang puisa kwrwi, o jagao ADC prosasono kwtal kwtal gari pailaio, escort tonani bagwi nok swnamlaio, nok khailailaio, ebong nangmani jaga khoros wngyawi bibhinno bhabe tamnai khoros toros wngwi tongkha, abo bondo khaithung, khai ADC elakani unnayonni bagwi samung tangthung, ebong ja samung tangkha, bongni nok election age commitment tongmani, ADC o 1 taka phano jodi rang khoros wngkha, 1 taka phano YouTube, mane website o dai rwnai, bo khate bwswk rang khoros wngkha, ebong swchho prosason wngnai hwnwi je kok rwmani, kintu tabuk porjonto aborok karjokori wngya. ADC elaka jara contractor rok samung tangnai, A class contractor Tiprasa kwrwi, chwng A class contractor swnamnai, koyekso borok contractor ni license khaikha, kintu ADC ni bo kunu kaj kwrwi, Rajya Sarkar ni bo temon kunu kaj kwrwi, phole 200-250 jara khatungwi contractor ni license khainai rok, khoroksa ni phano contractor license kwthang kwrwi kha. Karon nwng contractor license khaimani pore contractor ni samung tangya phaino nwng GST abono mane GST nwng clearance khaina nango, ete 30-35 hajar taka rang ahaino khoros wngo nwng kaj khaiya phano. Ete jara kam to kunu khobor no kwrwi, ete jara khatungwi prai 200-250 contractor license khainai, contractor ni kunu samung kwrwi tabuk. Kunu unnayonmulok samung kwrwi. Ebong ei je Tipra Motha ADC prosason thangwi 1 bosorni mathai prai executive member rokni sobi tobi rwui prai ADC elaka supungwi borok poster thepakha, tamo tamo samung tangkhanai. Kintu tini 3 bosorni mathai, prothom 1 bosor khamani pore abo tini bondo. Tar mane ADC elakani kaj kormo khe bondo wng thangkha. Tobe obo he ADC elakani kaj kormo prai bondo nini samil. Tabuk kunu kaj kormo kwrwi, kunu kaj kormoni mokolo kwrani moto wngya. Othocho ADC prosason theke protek rajyoni tamnai rajdhani o Tiprasani bagwi hostel khuluknai, aboni bagwi mangnang CM, executive member rok Bengaluru thangkha, Delhi thangkha, tamnai Chennai thangkha, mane protek rajyoni rajdhani thangwi hostel khuluknaini bagwi guri laikha. Tiprasa, Tiprajwk bwrwi rokni bagwi bazar khuluknai, Nondonnogoro khuluknai, Rajbari Jikholo khuluknai, Khumulwng headquarter khuluknai, pal pal khe jaga huja nailaikha, biyang bazar thangkha tini. Tiprasa bekar juborokno it bhatta khulugwi rwnai, aboni bagwi EC meeting o prostab, mane siddhanto nakha, loan rwnani bagwi siddhanto nakha, othocho aborokni kunu khobor tini kwrwi. Ete ADC elakani jubokrok chorom hotashai tongo. Asole obo thik rajya sorkarni torof theke bekar jubokrokni bagwi kunu kormosuchi kwrwi, ADC ni torof theke bo temon kunu kormosuchi kwrwi. Phole ei je 3 bosor ADC running o je samung humung wngnani kok, ei samung humung wngliya wng tongkha. Chwng kha khainai ADC teibo kaham khe uansugwi jate khaiwi rang puisa komni bisingo phano bahai khaiwi samung humung tangwi man, aboni bagwi sak tathung, chaitokthung, abono nongni madhyome chwng rajyoni lukurokno bo sana naio, ADC prosason, rajya sorkarni thani bo chini koimung yapharna naio. Borokno hambai. Hwnkhe sir, tei kaisa, abo Kokborok Roman script no twiwi committee swnamjak hwnmani, abono twiwi tamo sanai? A committee ni kunu valid tongo hwnwi chwng kha khaiya. Karon already Bamfront tongphuru Roman script, Bangla script bai choli tongo. Ete kunu osubida kwrwi, andolon khe khainai kwrwi, kok bo tisanai kwrwi. Kintu BJP sorkar phaimani yagulo tabuk nijeder bisingo walai bulai khe Bangla bai Roman no walai bulai khainani bagwi ei dhoroner rajniti sorojontro phaimani BJP song. Chwng hwnai o sorojontro kebo yakung ta barok. Bamfront aboni bagwino chwng Bangla jara swinai bo chwng switwng, Roman jara swinai bo chwng switwng. Poroborti somoyo ja wngnani borok jeta naio abono wngnai. Are tini 1700 Khristabdo Manipuro Bangla script bai borok lekha pora khai tabuk porjonto Bangla script bai borok tabuk porjonto college university choli tongo. Khub sombhoboto ang jodi bul khaiya khe 9, 10 porjonto boni je Manipur ni niso script bai tabuk o jaga choli tongo. Bangla script bo cholio, boni niso script snama bo tabuk Manipur o choli tongo. Kintu Manipuri to bongni bhasha, bong culture to bondo wng thangya. Tini Manipuri kok bai tini master degree ya, Manipur ni je culture, gota Bharatborsho onnotomo culture tabuk. Sudu culture simi ya, khela dula, culture, sikha, sanskriti, onek onek besi advantage. Abo script, Bangla script poribo hwnwi Manipur uklok klai tongya. Are Hindi, chini Bharatiyo Hindi, borok Devanagari okhor bai porio. Pakistani Hindi wala rok, borok tamnai Arobi, Urdu script bai borok porio. Ete Hindi bhasha uklok klai tongya. Hindi sanskriti, Hindi je culture, Hindi je bhasha abo agogwi tongo. Abo mul kok wngkha ADC prosason bo Kokborok department khulukha, oro bo Kokborok and minority language directorate khulukha, Bamfront no khulukha. Aro Kokborok kaisa wings ADC prosason tongo. Bamfront ADC prosason tongphuru Kokborokni bagwi terminology theke arombo khai, vocabulary theke arombo khaiwi Kokborok bhashano rutuk karinani bagwi bini rwchapmung, bini joto dhoroner Kokborokni 300 bosor age Kokborok bo form o tongmani biyang theke Kokborok phaikha rutuk kariwi achaima theke thwimani porjonto Jadu Kolija, Debbarma, tamo nai Kokborok jara sanai, Debbarma, Jamatia, Murasing, Rupni theke arombo khaiwi somosto Kokborok sanai community ni rwchapmungno thumwi Mahabharat ni chaita kotorma khaikha. Prai protek bosor 60-70 ta khe Kokborok boi prokashit tongo. Kintu Tipra Motha ADC prosason phaima pore ekta boi to dura kok, ekta terminology, ekta vocabulary workshop wngkha, ekta okhor swijakkha ghotona kwrwi. Onurup bhabe ADC rajya sorkar kuno functioning kwrwi. Are norokno tabuk ADC bo tongo, norokno tabuk rajya sorkar tongo. Bhasha development bagwi samung khaidi. Ebong ang khnamani, khobor namani, chwng agi EM tongo, ang CEM tongo. Chwng agi file o note khaikha hwnkhe onek somoi Ingreji bai khaio, Kokborok bai note khaio. Borok bo khaio. Kintu tabuk executive member tongnai CM tei kanmo khe executive member kaisa phano Kokborok bai kebo noting puting khaiya. Bebak Ingreji bai noting khaio. Hwnkhe nwngno nini Kokborokno obehela khe tongkha hwnkhe bahai khe wngnai? Sorkari bhabe bebohar bono bahai khe khaiman? Tabuk bo Bamfront tongphuru Tripura University o Kokborok MA porjonto khai PhD char jona khainani odhikar rwkha. Kintu tabuk tamni bagwi Maharaja Bir Bikram University o Kokborok chalungya. Aro jodi tabuk master degree Kokborok bai khaiwi, tai char jon jodi Kokborok PhD khainani jodi sujok mankha hwnkhe, bhasha Kokborok ni develop wngkha bwle. Kajei asole songkirno rajniti sarthe BJP ei Bangla Roman no walai rwui asole mul je borok je okormonno opodartho to je samung tang tongmani bono kholopnani chesta sara abo kisu ya. Kajei chwng Bangla Roman hwnwi walainani pokhe ya, bhashano bahai khe develop khaiman. Bamfront ADC prosason khaikha, rajya sorkar tongphuru khaikha, abo abo ekbar purapuri bondo, ADC prosasono bo sanai, rajya sorkarno bo sanai, ei Kokborokno bahai khe taibo official babe school, college o official babe bono bebohar khaiman, abo khaithung. Are ei Kokborokno chini GMP ni kwcham president, MP kwcham Jiten Chaudhary, MP tongphuru, All India tamnai rail station o, airport o je Kokborok bai announcement ni je right tongmani abo porjonto tini segwi nakha. To bahai khe Kokborok develop wngnai? Kokborokno ostom topisilo ontorbhukto khainani je songram, abo se kwrak khe khaithung, kotor khe khaithung. Ar script abo porjai krome cholinai, kebo bono romwi narwgwi manglak. Ekta somoyo tamnai Sanskrit lekha pora cholimani India o. Tini Sanskrit lekha pora kwrwi kha. Sanskrit porinai se kwrwi kha tabuk. Ekmatro Madhya Pradesh o 6-7 hajar tongo. Tarpore Karnataka o ekta gramo tongo, 12-13 hajar wngkha tabuk Sanskrit bai porasona khainai, Sanskrit kok sanai. Kajei ekta language bahai khe tamo wngnai, abo borok thik khainai. Sobbota bikas, ekta society borok abo nirnoi khainai. Kajei tabuk abo hai khe walainani kuno sujok kwrwi. O walairinani bagwino borok abo hai khaio. Manipur o kuno osubida kwrwi, Hindi, Pakistan, India o jara Hindi wala rok bono kuno osubida kwrwi. Kajei Kokborok ni bo kuno osubida wngnani kwrwi. Hingkhe sir tei kaisa, lai thangjak salogo kubuni haste rogo, kubuni bosongni borok bai kaijak kha khe, kebo ba chwla hwndi, kebo bwrwi hwndi, ST certificate ni cancel khlaijak hwnmani, abono twiwi sir tamo sanai? Na, abo IPC je Indian je penal code mane wngkha tongo, a onusare no abo cholinai, abo chwng naikhe kheno abo wngnani kok ya. Hwnkhe sangbidhanik je right tongo, a right mote no tabuk cholinai. Kajei aro chwng bhatti khaiwi abo khainani kuno sujok kwrwi. Hwnkhe tabuk jodi Indian Penal Code ni jodi kuno rokom songsodhoni wngwi jodi abo wngkha hwnkhe, to abo kuno osubida wngnai ya. Ar abo bwrwi rok simi no borokni ST certificate painai, chwla rok khe paiya, chwla rok khe ja khusi tai khai mani abo tongnani kok ya. Wngkha khe chwla ni bo wngthung, bwrwi ni bo wngthung. Hwnkhe bwrwi rokno khai abo hwnkhe nini Meghalaya o to matritantrik. Hwnkhe aro tamo wngnai? Kajei abo tabuk je ain ni je bebosta tongmani, o bebosta joto din porjonto sanskar wngya sak porjonto oboni bittite no ma cholinai. Cha hambai. Motamuti rajye ni political scenario soho ADC ni prosason, chini prakton Chief Executive Member, chini rajyoni ADC ni GMP ni General Secretary, bung alochona khaikha. Boni bising just ekta duita point addition khainani. Besibak political discussion ya, ADC administration. Tripura rajyo o ADC Tipra Motha sorkar phaipai poro tini 3 bosor kasa kasi choliye tongo. Thangnai nirbachon age to chwng bohut kokno hwna. Tai kuphano boro chini Chief Executive Member prakton bung sakha. Rajnitik ebong sorkar phaikhe tamo wngnai, tamo suknai, tamo rinai jonogon. Tini chwng jeta ang sanani himani kok khe bo se. 3 years, 3 bosor kasa kasi o tamo Tipra Motha sorkar ni brani performance le tamo wngkha. Somosti ADC elakani jonogonni sarthe o tamo khaimaikha, brani performance ba achievement le tamo. Chwng nukha, sikha, education line o ang sanai. Karon thangnai chini left period o ang sikha department no ang naimani. Just ek duita point se sanani khe bohut somoi nanai, ang hai pha abo line o ang thang siya. Overall, TTADC Sikha department o tabuk chwng naikha hinkhe, chwng observe khai naikha hinkhe, ADC ni control ni bisingo JB school ebong SB school, keboni bising bibhinno residential hostel rok phano tongo. Tabuk SB school besibak North ebong Dolai. Tei West, South wngkha hinkhe JB school, ADC administration ni control o. Chwng chini leaders rok ba bibhinno chwng source o chwng khobor namani ba practically ang nijer phano bohut jaga thangwi naikha school ni obostha rok tamo wngya. Chwng aboro practical o nukha school ni obostha to ekdom khub kahil. Sanani mane bohut kothin se. School ni infrastructure to ekdom totally collapse. Tai khe saka boro proti school o jeta chini period o tongo char jon, panch jon teachers tongo. Time to time education ni twiwi chwng review meeting khlaio. Nini village committee ni jara leaders tongnai, SMC committee, school management committee, officers rokno twiwi time to time review khaiwi no set khe chini action plan program khaiwi chwng implementing khaimo baino chini somoyo ADC school chwng 100% achievement khaimaya phano motamuti to some extent chini performance ni khetre good performance chwng nugo. Tabuk taiphuru phano sakha 106 ta, thangnai 2021 salo 106 ta ekdom total ADC school ni obostha mane extreme point o thangkha. Taklai 2022 ebong 23 ni jeta report ni bising prai 80 above single teachers. Khe students teaching ni khetre phano teachers rok regular wngya proti school. Thangnai 3-4 mas ni age ang ekta jaga thangmani Kanchanpur sub division ni bisingo Dosomoni Gausoba o. Chwng social media phano abo school no highlight khai rikha. Mani school hai ya. Aboro musuk tok o poi rok sa ha tong. Nischoi prosason ni nojoro phano chwng rikha abo. Tini porjonto khali abo Dosomoni school ya. Sara rajyo o se same obostha o chole tongkha. Bo ang khe to chini ADC elakani jara chini borok, jara sikha porasuna khainani jeta sujuk nangye tongmani, abo sujuk bobisot o bondo khlai thang. Chini period o chwng within short span of time chini je chwng khaimani more than 45 residential hostel ko chwng set up khai. Tini Tripura Motha ADC sorkar phaiye 3 years, 3 bosor kasa kasi o ekta residential hostel phano brang establish khaima chwng tini porjonto chwng proman manya. Bo ekta ADC prosasonni Mothani brani drawbacks. Performance ni khetre ang samani ekdom zero point o thangkha. Bo ek number chwng asa khlaio, jara ADC o daityo manye tongnai, abono nojor nainani nangnai. Haiya khe, taikhu chini Honorable Chief, Prakton CM boro sakha, sara rajyo o nini madhyamik ni je performance je kom wngya thangmani abo chwng report o chwng nukha. ADC ni Khumpui Academy ni school khetre phano 116 jona students appeared ni bisingo matro 16 jon, ari 18 jon, sorry, pass wngmani bo to tamo sanani. Nischoi ang mone khlaio, ADC jara administration twiye tongnai brangni durbolota ba weakness ni karono se bo jeta wngmani. Khe to tamo wngnai? Tak naidi, jara ADC o KBT tongo, Kokborok teachers rok. Bohut teachers rok somoi wngkha hinkhe to brang retirement o thangno. Tre 3-4 bosor poro jokhon ADC ni jara teachers tongnai brang retirement thangkha hinkhe ADC ni post khali wng thangno. Tabuk single teacher je tongmani, brang jokhon retirement thangkhe tamo wngnai? Abo khub ADC administration osubida o khlainai. Tamni chini brang abo onno initiative jodi se naya hinkhe bobishoto tre problem phainai ADC prosason ni torof. Bo wngkha education department ni existing ni jeta problems, bo problems no at an earliest solution khlaina nangnai jara ADC prosason daityo manwi tongnai. Bo wngkha sikhani education line ni matters no ang sani muchungmani. Last point, madam, ha? Borom gwnang kwcham CEM TTAADC ni, tai JMP ni tang tang, tai rwngbedekni kwcham EM TTAADC ni, borom gwnang senior leader, norok borokni bwskango rajyoni purnango je ekta obostha, abono uposthapan khaina chesta khlaikha ebong khlaikha poriskar bhabe no. Ang jeta je bishoyno twiwi koktwma thumnairokni bwskango, norok borokni bwskango sanani chesta khlainai, sanai, abo wngkha kormosongsthanni beparo jeta. Chwng 2018 Bidhan Sabha ni swkang BJP IPFT jut sorkar gothon wngnani swkang, bishes khai BJP ni bwkhaktwino chwng khomotao phaikha hwnkhe bisio 50,000 chakri rinai, omo hai 299 ta protisrutini bisingo obo bo kaisa guruttopurno protisruti. Je protisrutini bisingtwi hasteni sikla hayungni bwkhano borok manani chesta khlaikha, ebong 2018 o mabo mankha. Abono karwibo a jorao IPFT ni bwkhaktwibo Tipraland mankha hwnkhe Tiprasani bisingo 1,15,000 chakri mannai, obo hai khaiwi a somoyo darun babe sara rajyo gwnangwi borok pisarkha, bishes khai Tipraland alada rajyo mankha hwnkhe sudumatro Tiprasa simino 1,15,000 chakri mannai hinwi borok aphuru borok pirmani. Chwng tamo nuk 2018-19 Bamfront ni je last odhibeshon phuru, jeta o budget odhibeshon o chwng nukmani, BJP sorkaro phaina swkang Tripura rajyo o bwswk kormochari tongmani. Oro tottho, sorkari tottho, 2018-19 o regular chakri khlainai kormocharini songkha 1,13,852 jon. Abono karwi DRW, contingent, contract basic, fixed pay, oborok in total a somoyo tabuk theke 5 bosor swkang, bisibani swkang 44,368 44,368. In total, 2018-19 o Tripura o 1,58,220 jon kormochari tongmani, regular and DRW contingent, contract basic, fixed pay, joto bebak miliwi. Phiyaba ei poribortonni sorkar, jeta sorkaro phaina swkang samani, bisio 50,000 chakri rikhai to 5 bosor 2.5 lakh chakri wngnani kok. A somoyo jodi no 1,58,220 jon chakri tongkha khai to 2.5 lakh juk wngkha khai to prai 4 lakh, 3.5 lakh theke 4 lakh kormochari tam tongnani kok. Phiya ghotona obo se hasteni joto lukurok, joto sikla hayung thani o, joto bekar tongnai eba poriwi tongnai bebak ongsoni lukuni thani o chwng obono se sana chesta khlaio je borok je saka a samung to mungsa cherjakliya, khlaijakliya. 2023-24, eto 3 din swkang, 4 din swkang je budget session laikha, BJP second bongni government form wngmani pore je budget tukha, a jagao swrai swrai bongnini sorkar, bongnino report, o report o tamo nukha chwng? Regular chakri 1,05,069 jon. Er mane 2018-19 ni slai regular chakri prai 8,000 ni upor komikha. Regular chakri. Tei DRW contingent jara contract basic tongnai, fixed pay o tongnai, 44,368 tongmani. 2023-24 o phai sokphaikha bwswk 35,516. Er mane in total regular and DRW contingent tei contract basic fixed pay in total miliwi komikha 17,635 jon. 17,635. Bosoro 50,000 khe rinai hinwi samani kok to dur. Bigoto 5 bosoro regular, DRW contingent, contract basic, fixed pay bebagwi miliwi 17,635 jon kormocharini songkha komi thangkha o 5 bosor. Durbhagyo o hani sikla chalai jara BJP IPFT sorkar phaikha hwnkha hwnkhe ani nukhungo eba ani chakri wngano, chakrini sep manano, sorkarni sebok khlaiwi nukhungo angbo barja yachagano hinwi uansugwi tongmani. Chakrini sujuk bebagwi twrwk twrwk bondo khlaijak kha, ebong o 5 bosoro 17,635 jon kormocharini decrease nukjak kha. Durbhagyojonok. O je report, obo proman. BJP IPFT goto 5 bosorni bisingo bertho ekta prosason chalangmani porebo durbhagyojonok babe bibhinno babe sorojontro khaimani bisingtwi kono rokome sorkar taisa protistha wngkha. Agami 5 bosorni je report jeta nukha, a jagao tei 20 theke 25,000 kormochari komi thangnai, retirement o thangnai. Every year 4,000, 4,500, 3,500, kunu kunu year o obo kormochari borok retirement o thangwi tongo. Kintu o vacant post no niyok khlainani kunu heldul nukya. Kok bai kok simi kok kotor kotor salai tonglaikha. Ahai irai niyok khlaikha, musuk niyok khlaikha, omtwi khlaikha hinwi. Phiyaba real jeta information, totho, o kok sao je BJP IPFT ni sorkarni amolo sorkari kormocharini songkha prai 17,635 jon komi thangkha. Agami 5 bosoro tei 20 theke 25,000 kormocharini songkha komi thangnai. To o rajyo jara pori tongnai jubokrok hotash. Ei hotash theke tamo wngkha, madhyamik porikhani songkha jara porikharthi prai 10 theke 11,000 komi thangkha. Every year abo increase wngna kok, tabuk every year decrease wngwi tongo. Karon bwskango naharwi lama nuhurya, sorkarni kunu sep rimani kormosongsthanni sep nukya, kok bai simi. Drugs chawi, drug addicted wngwi samajik obokhoini emon ekta lila 2018 ni swkang obo hai nukmaniya. Rajyobasi durbhagyobosoto oboni tabuk nuknani nangkha. Aboni bagwi o tothono norok borokni bisingtwi, jara koktwma thumnairokni bisingtwi sara rajyoni lukuni thanio, tong kwchang nainai lukurokni thanio pisari thung hinwi ang norok borokni thanio koijao. O sothik totho saimanani dorkar, o sothik totho sikla, cherai, okra, chakra, kormochari ebong non employees bebak ongsoni borokno saimanani dorkar tongo. O real mukhos BJP IPFT ni abo saimanani dorkar tongo. Norok borokni bisingtwi obo pisarjagano, o asa narwgwino ani je point tongmani obo mwthakjak. O last ekta point jeta STGT jeta 2022 o jeta wngkha STGT no tlangnai hinwi khlaijakmani. Abono twi chwng 2023 ni nirbachon ni swkangbo education department o thangwi, secondary education o thangwi, elementary education o thangwi chwng deputation rikha. STGT ni post 1000 ni upor. Tamni bagwi abo tlangjakya wng tongkha? Borok ichhakrito babe reservation maintain khlaiya karwi, jate abo court o thangwi kwsathun. Obo hai khaiwi borok porikolpona khaiwi tabuk court o thangwi kwchajak. Chwng tinini sangbadik sonmiloni bisingtwi obono sana naio. STGT ni je bebak post tongmani ebong STGT ni je exam rijak tongmani, obono dakti dakti khe exam ni result prokash khainani wngthun, ebong joto post tongmani, vacant post, abono dakti dakti khai fulfill khainani wngthun, ebong 2022 o jeta STGT ni post tlangnai hinwi advertisement rimani tabuk kwchai tongkha court ni verdict ni karone, BJP IPFT ni jot sorkar ni opodarthotar karone, obono dakti dakti khai education department songsodon khlaiwi oboroni surha khaina wngthun. Osohai jara bekar tongnai, jara sikhito jubok tongnai, B.Ed khaijak, TET pass wngjak, STGT pass wngjak, borokni chakri daktino wngnani wngthun, daktino khlaina wngthun. Oboni bisingtwi chwng rajyo sorkarni thanio o koktwma, o kok narwgo. Hambai.